Nyob zoo rau kuv ib tsoom phooj ywg sawv daws txhua leej txhua tus, tsis hais tus hlob los yog tias tus yau thiab tsoom saib thiab tsoom noog sawv daws. Hnub no los kuv xeem Muas kuj muaj zoo lub sij hawm yuav los mus tham txog lub neej Pov Thev, uas yog ntu no kuj yog ntu plaub kiag lawm thiab. Nyob rau ntu no los kuv kuj muab tham txuas rau ntawm tub Tswb, seb tub Tswb puas tswj tau tub Tswb cov khawv koob tsov mus zoo li cas. Thiab ntu no los kuj yuav mus tham txog ntawm tus yawg Txhiv Zeb, lub sij hawm thaum yawg Txhiv Zeb dim mus lawm, es yawg Txhiv Zeb rov qab mus npaj zog yuav rov qab tuaj mus tua Pov Thev ntshe yuav lom zem npaum li cas. Nrog rau Lis Paj Foom thiab Yaj Vam Thaiv nkawd kwv tij, uas yog Pov Thev tab muab Yaj Vam Thaiv tua tuag lawm tshuav Lis Paj Foom. Lis Paj Foom yuav koom tes nrog rau yawg Txhiv Zeb, kom ob leeg tuaj mus tua Pov Thev, ntshe yuav lom zem thiab zoo noog npaum li cas. Cia li no peb soj qab taug lw noog xws li nram qab no tau. Lub sij hawm thaum no lauj, ces tub Tswb tsis tsuas li tub Tswb tus kheej lawm ntag. Nyob rau tej hmo ces tub Tswb niam uas yog pw nyob rau tom no, ces yeej hnov nroov tub Tswb tej lub suab txawv txawv tas zog. Tej lub suab ces yeej nyooj lawg. Lub sij hawm thaum tub Tswb nyooj lawg ib suab tag nrho, ces tub Tswb niam txawm hnov dheev lub qhov rooj qhib nrov qeeb tam sim ntawd, ces tub Tswb cia li tawm plaws tuaj mus li lawm. Thaum ntawd ces tub Tswb yeej tswj tsis tau tub Tswb tus kheej. Tej zaum los yog tej tag kis sawv ntxov tub Tswb tsim los, ua li cas tub Tswb nyob rau puag tim hav zoov. Tub Tswb ntsia ntawm tub Tswb ib sab ces tej tug npua teb tuag tib pob rau ntawd, twb muab noj tag, tshuav tej ceg qab npua teb lawm xwb. Tub Tswb ntsia tau tub Tswb ib ce ces los ntshav liab ploog, thiab tub Tswb rau rau plab thiab tub Tswb xeeb xeeb siab tas zog li. Ces tub Tswb li mam taug kev los mus tsev xwb lauj. Tiam sis zoo rau qhov tub Tswb kuj tsis tau ua tsov, uas yog mus tom cov neeg nyob rau hauv zej hauv zos tej nyuj tej twm thiab, tsuas yog tias tub Tswb mus tom tej npua teb tim tej hav zoov xwb na. Ces tub Tswb los mus txog tsev, muaj qee hmo tub Tswb paub hais tias tub Tswb tsis tau tswj tub Tswb tus kheej li lawm, ces tub Tswb los zaum quas tes quas taw twb ywm thiab tswj tub Tswb tus kheej. Ua li cas lub sij hawm thaum uas yav lig 9 moos mus rau 10 moos ntawd ua neeg pw nriag tas ntawd, ces tub Tswb txawm pib hnov khaus tub Tswb ib ce lauj, zoo li ib ce ces loj zuj zus thiab txawm ua tej lub suab mas ntsuj nyooj lawg. Ces tub Tswb txawm cia li nkag kawm zoo nkaus li tus tsov lawm ntawd na. Ces tub Tswb txawm cia li qhib lub qhov rooj nkag mus rau puag tim hav zoov lawm. Thaum no lauj, tub Tswb tus kheej pib hloov mus ua tsov zuj zus li lawm ntag. Vim tub Tswb tus xib fwb nws tau tuag lawm ces tsis muaj tus los qhia tub Tswb tswj cov khawv koob ntawm no lawm. Lub sij hawm thaum tub Tswb mus txog tim hav zoov mus tom tau tej nyuag tus npua teb tuag, ces tub Tswb tsim los, tub Tswb pw rau ntawm tus npua teb ib sab thiab tub Tswb twb noj rau rau tas zog lawm. Tub Tswb ntsia tub Tswb ib ce ces yeej los ntshav liab ploog. Tub Tswb txawm ua li no los mus zuj zus lauj. Ces tub Tswb los kuj tsis paub ua li cas, tub Tswb niam los kuj tsis muaj lub tswv yim twg yuav pab tau tub Tswb li lawm. Vim tam sim no ces tub Tswb tau mus kawm tau cov khawv koob tsov ntawm no los, ces tub Tswb niam los yeej kawg txog hauv kev li lawm. Muaj ib hnub ces tub Tswb thiaj hais rau tub Tswb niam tias, Niam, yog zoo li no xwb ces tej zaum kuv yuav mus nyob rau puag tom teb, es muaj qee thaum uas yog kuv tau hloov cov khawv koob ntawm no lawm, los yog kuv tswj tsis tau kuv tus kheej, kuv thiaj li tsis tau mus ua txhaum rau luag tej nyuj tej twm nyob hauv zej hauv zos no, rau luag tej qaib tej npua, es wb thiaj li tsis raug teeb meem os. Thaum no tub Tswb niam los yeej kawg txoj hauv kev hlub tub Tswb kawg nkaus, los vim yog tub Tswb kawm tau cov khawv koob no lawm. Tub Tswb niam thiaj rau tub Tswb tias, Ua li ntawd mas me tub, yog koj mus no ces koj ev ib qho txhuv koj mus ua ntej, plaub tsib hnub sawv toj no ntxiv kuv li mam ev ib qho txhuv caum koj qab tuaj nawb. Thaum no tub Tswb thiaj hais rau tub Tswb niam tias, Niam, koj tuaj mas koj yuav tsum tuaj kom ntxov ntxov tuaj kaj ntug tom teb, thiab koj yuav tsum los tsev kom ntxov tshaj plaws, tsaus ntuj koj los txog tsev xwb nawb. Ces tub Tswb thiaj li ev kiag ib qho nra, ces tub Tswb cia li taug kev tuaj mus rau puag tim teb lawm. Lub sij hawm thaum tub Tswb tuaj mus txog ntua rau puag tim teb, tub Tswb nkawd los kuj ua tau lub me nyuam tsev pheeb suab, uas yog tias me ais tsaws lub me nyuam tsev teb thiab ntag. Nyob rau hmo ntawd ces tub Tswb tau tuaj mus pw rau tim teb. Tub Tswb kuj tswj tsis tau tub Tswb tus kheej li lawm, ces tub Tswb cov khawv koob thiaj li tswj tub Tswb. Ces tub Tswb thiaj li tau mus rau puag tim ib lub qab tsuas. Tub Tswb thiaj li mus tom tau ib tug saib tuag rau tid lawm. Tub Tswb twb muab noj tas, thaum sawv ntxov tub Tswb tsim los txog, ua li cas tus saib ntawd ces cuag tshuav hais tias lub taub hau uas yog tias muaj tus kub thiab ntxuag rau cov ko taw lawm xwb, ho cov plab cov nyuv mus rau cov nqaij ces tub Tswb twb muab noj tag li lawm. Thaum tub Tswb pom li no mas tub Tswb xeev siab fo fo, tub Tswb xav ntuav xwb ntag. Tiam sis vim yog tub Tswb twb muab noj tas rau hauv plab thiab nws noj thaum nws tseem ua tsov lawm, ces tub Tswb tsuas xeev siab xwb, tub Tswb txawm cia li los mus tim tsev tim no. Lub sij hawm thaum hnub ntawd tub Tswb los txog, ces tub Tswb txawm nqa tau ib tsab neev ces tub Tswb txawm cia li mus laij hav zoov lawm. Ua cas tub Tswb twb mus tua tua noog ib chim, tub Tswb li mam rov qab los txog. Thawj thawj lub tsev nyob rau puag tom ncauj ke tom no ces tub Tswb los txog ntawd, ua li cas txawm pom ib tug txiv neej yawg Hmoob laus laus nyob rau ntawd lawm. Tus txiv yawg Hmoob ntawm no ces ntoo tsaws ib lub kaus mom lev, thiab nws hnav ib lub tsho ntev ntev tas zog, sia rawv ib tsab ntaj, kuj ev rawv ib pob phuam thiab. Thaum Tub Tswb los txog ntawd ces Tub Tswb thiaj li noog rau tus yawg ntawd hais tias, Ub, nyob zoo tus txiv hlob, koj lub npe hu li cas? Yog vim li cas koj thiaj tuaj txog ntua nram qhov chaw ntawm no? Tus neeg ntawd thiaj li teb rau Tub Tswb tias, Ub, nyob zoo me tub, kuv lub npe hu ua Pov Theev no. Kuv tuaj mus ncig saib cov neeg kwv tij neej tsa nyob rau ob txhiab peb txhais ntawm no, tiam sis vim yog kuv los txog qhov chaw ntawm no tsaus ntuj lawm kuv thiaj tau los nyob ntawm hauv tsev ntawm no. Yog li no koj ne ho nyob rau qhov twg? Tub Tswb thiaj teb ntua rau Pov Theev hais tias, Txiv hlob, kuv ces nyob rau tim lub zos Tiaj Ntoo Tsaus tid tuaj xwb. Pov Theev thiaj teb rau Tub Tswb tias, Me tub, no rau tim lub zos Tiaj Ntoo Tsaus tshuav ho deb lawm. Tub Tswb thiaj li teb ntua rau Pov Theev hais tias, Txiv hlob, no tim lub zos Tiaj Ntoo Tsaus, mus kev taw xwb tej zaum li ntawm ib tav su xwb ces mus txog lawm. Yog li no ces Pov Theev thiaj li tsis teb dab tsi ntau, Tub Tswb cia li taug kev ceev nrooj mus rau puag tom Tiaj Tsub lub tsev lawm. Nyob rau hmo ntawd ces Tub Tswb ntshai tsawg hais tias tsam Tub Tswb tswj tsis tau Tub Tswb tus kheej, ces Tub Tswb yuav mus ua phem rau tus txiv neej tod no. Lub sij hawm thaum Tub Tswb noj mov tag nrho xwb, ua li cas Tub Tswb zaum kiag saum txaj, quav tes quav taw tib si lawm. Tub Tswb txawm cia li pib hnov khaus Tub Tswb ib ce thiab ib ce txawm cia li pib loj zog. Tub Tswb cia li nkag hnav npaum nkaus li tus tsov, txaij nraug khav lawm ntag. Tiam sis cuag Tub Tswb lub cev es pom txaij txaij xwb na, thiab pom tuaj cov plaub me me ais xwb. Tub Tswb kuj tseem tsis tau tsheej tsov uas yog kiag cov tsov nplooj suab loj loj thiab, tsuas yog ib tug me nyuam tsov uas yog cov thav tsov xwb. Lub sij hawm thaum Tub Tswb taug kev ceev nrooj ncaj qha tuaj mus rau tom lub tsev uas Pov Theev nyob tom no lawm ntag. Lub sij hawm thaum Tub Tswb tuaj mus txog ntua tom no Tub Tswb ntsia kiag mus rau tom Pov Theev tom no. Pov Theev kuj tig nrab qaum tuaj mus rau tom Tub Tswb, thiab Pov Theev ces zaum tib pob rau tom ib cub tawg ncig npluj nplis. Lub sij hawm thaum Tub Tswb nyas los mus ntsia zog ntawd, Tub Tswb ntsia kiag rau puag saum qaum tsev xwb, ua li cas pom dheev ib tug neeg nyob rau saud nqa rawm rab ntaj nruab xiab, ya plho saum los rus tib ntaj Tub Tswb xwb qwb tam sim ntawd, ua rau Tub Tswb cia li raus muag ntais lawm. Lub sij hawm thaum Tub Tswb tsim los txog ces Tub Tswb twb pw ntawm ib lub tsev nplooj suab. Ua li cas Tub Tswb txawm hnov dheev Pov Theev lub suab hu rau Tub Tswb hais tias, Me tub, koj puas tau hnov li cas thiab? Yog koj xeev los lawm ces sawv los ntawm no. Thaum Tub Tswb hnov dheev li no ces Tub Tswb thiaj li sawv los txog. Ua li cas Tub Tswb lub cev dab ces mob mob tas zog li thiab pom dheev ib kab ntsuab xiab rau ntawd. Ces Tub Tswb thiaj li hais rau Pov Theev hais tias, Ub, txiv hlob, yog vim li cas kuv thiaj pw ntawm no? Thaum no Pov Theev thiaj nug rau Tub Tswb hais tias, Me tub, puas yog tias koj mus kawm tau tej hom txuj dab tsi los yog tej yam khawv koob dab tsi lawm? Yog vim li cas nag hmo koj thiaj zoo li ntawd? Tub Tswb thiaj li teb ntua rau Pov Theev tias, Yog me txiv hlob, twb yog tias muaj ib tug yawg pov thawj, nws tau tuaj mus qhia ib co khawv koob rau kuv. Kuv tsis paub tias cov khawv koob no yog khawv koob dab tsi, tiam sis thaum kuv paub los ces cov khawv koob no yog ib co khawv koob tsov. Tiam sis tus yawg pov thawj nws ho tau tuag ua ntej lawm, ces nws ho tsis qhia kuv siv cov khawv koob ntawm no. Tam sim no ces kuv tswj tsis tau cov khawv koob ntawm no lawm, tsuas yog cov khawv koob no los tswj kuv lawm xwb. Ces kuv thiaj li zoo yam li nag hmo uas yog koj pom kuv ntawd. Tej zaum ntshe koj ceeb kuv lawm pob. Pov Theev thiaj li teb ntua rau Tub Tswb tias, Ub, me tub, kuv tsis ceeb koj. Me tub, yog koj kawm tau cov khawv koob tsov ntawm ko lawm, nws muaj ib qho zoo tiam sis nws muaj ib qho phem thiab. Yog koj kam no kuv pab koj me tub, koj puas kam thiab? Thaum ntawd Tub Tswb thiaj teb ntua rau Pov Theev hais tias, Ub, txiv hlob, yog koj muaj lub tswv yim pab tau kuv no kuv thov koj pab kuv thiab lauj. Rau qhov tam sim no ces kuv tsis xav tau cov khawv koob ntawm no lawm, thiab kuv los kuj yog meem txom kawg nkaus rau kuv txoj kev ua neej lawm thiab. Thaum no Pov Theev thiaj teb ntua rau Tub Tswb tias, Me tub, yog koj kam no kuv yuav pab koj, tiam sis nws yuav muaj ob txoj hau kev rau koj taug. Txoj thib ib ces yuav muab txoj khawv koob ntawm ko tseg koj lub cev mus. Txoj thib ob yog tias koj tseem xav tau txoj khawv koob ntawm ko lawm, ces kuv qhia kev siv rau koj thiab kuv qhia kev tswj txoj khawv koob ntawm ko rau koj. Yog li no no koj xaiv txoj kev twg? Thaum ntawd Tub Tswb thiaj teb ntua rau Pov Theev hais tias, Ub, txiv hlob, tej zaum kuv yuav muab txoj khawv koob no rho tawm, kuv xaiv txoj hau kev thib ib xwb. Thaum ntawd ces Pov Theev thiaj li thau hlo ib thooj quav ciaj Pov Theev lub hnab los txog ntua, xuab tsuag tsuag tau kiag ib tug moj zeej quav ciaj. Pov Theev thiaj li tib pov rau tom Tub Tswb qhov ncauj. Pov Theev tus moj zeej quav ciaj ntawd mas me me ais xwb na. Pov Theev ntxeev khawv koob tag nrho thiaj muab tib pov Tub Tswb qhov ncauj. Thaum ntawd ua li cas Tub Tswb ho nyob Tub Tswb tsis ua li cas li. Pov Theev ntsia rau Tub Tswb, Tub Tswb ntsia rau Pov Theev. Nkawd nyob zoj ib pliag kwv yees ntawm 20 nas this ntawd, Pov Theev thiaj li hais rau Tub Tswb tias, Me tub, puas hnov zoo li cas? Tub Tswb thiaj teb ntua rau Pov Theev tias, Ab, txiv hlob, ua li cas nws yuav tsis hnov zoo li cas li, zoo li qub xwb a. Pov Theev thiaj li hais kiag rau Tub Tswb tias, Me tub, puas yog tias koj tau noj nqaij neeg lawm es koj thiaj li zoo li ko? Cov khawv koob tsov ntawm no yog lub sij hawm thaum twg koj tau noj nqaij neeg kiag lawm, ces koj tus kheej yuav tshem tsis tau cov khawv koob tsov ntawm no, vim tias nws tau noj nqaij neeg ces nws cog rau koj lub cev lawm. Yog li no koj xav zoo seb koj puas tau noj nqaij neeg me tub. Thaum no Tub Tswb thiaj xav xav los mus, Tub Tswb thiaj li teb rau Pov Theev tias, Ab txiv hlob, kuv los kuj tseem tsis tau noj nqaij dab tsi li thiab. Txij li thaum cov khawv koob no tswj kuv los, txhua txhua tag kis thaum kuv hnov los ces tsuas tias muaj tej tug npua teb, tej tug sai thiab tej tug mos kauv xwb, kuj tsis pom tias yuav tos neeg li cas. Tiam sis mas txiv hlob, puag thaum xub pib uas kuv yuav kawm zaj khawv koob ntawm no, kuv tus xib fwb uas yog tus yawg Pov Thawj ntawd tau muab rau ib daim nqaij tsw tsw nyoos thiab liab ploog rau kuv noj ua ntej lawm. Lub sij hawm thaum kuv kawm tag los nws kuj tau muab ib daim nqaij zoo yam daim qub rau kuv noj lawm. Tej zaum ntshe yog ob daim nqaij ntawd lawm xwb. Thaum no Pov Theev thiaj teb ntua rau Tub Tswb hais tias, Me tub, yog li koj ces yog lawm lauj, yog ob daim nqaij ntawm koj lawm. Ob daim nqaij ntawm no mas ib daim mas tsis paub tias nws muab rau qhov twg coj rau Tub Tswb noj daim ua ntej. Tiam sis daim ua qab ntawd ces nws twb yog muab tus me nyuam pov thawj los yog tus me nyuam nplog uas nyob rau puag tim roob uas ntoo mus zov nyuj tid, tus yawg pov thawj muab tom ces nqa tuaj mus rau Tub Tswb noj xwb no na. Yog li no ces Pov Theev thiaj rau Tub Tswb hais tias, Me tub, yog zoo li koj lawm ces kuv mam qhia txoj thib ob rau koj, uas yog koj tswj koj zaj khawv koob ntawm ko, thiab koj ceev koj zaj khawv koob ntawm ko kom koj tswj tau, thiab kuv qhia koj siv, kom koj siv tau zaj khawv koob ntawm ko pab rau koj tus kheej los yav tom ntej xwb me tub. Pov Theev thiaj li pib qhia txoj khawv koob uas yog tswj cov khawv koob tsov ntawm no rau Tub Tswb. Pov Theev tau nrog Tub Tswb nyob ntawm Tub Tswb daim teb tau peb hnub nkaus. Hnub thib peb ces Pov Theev thiaj li qhia tas nrho Tub Tswb. Pov Theev thiaj li hais rau Tub Tswb tias, Me tub, kuv tam sim no kuv qhia tag rau koj lawm, tiam sis mas kuv xav paub tias koj siv tau puas zoo thiab, thiab koj siv tau puas npliag. Yog koj kam no koj mus rau puag nram qab teb nrad, koj mus txia ntshis kom tau ib tug rov nrad nkag nas nrad los, ncig kiag lub tsev teb no ob lwm xwb, rov qab yees ntshis kom tau kiag koj tus kheej, mas thiaj li ntseeg tias koj siv tau txoj khawv koob ntawm no lawm. Thaum ntawd Tub Tswb thiaj li ncaj qha rau puag nram qab teb, muaj ib koog fab fab nyob rau ntawd, Tub Tswb txawm cia li nkag plho rau hauv, nyooj lawg nqov nrov npoog. Tam sim no ces Tub Tswb nqov kiag tsheej kiag lub suab tsov. Tub Tswb tawm plaws nram qab teb los yog tib tug tsov muab suab mus loj tsis loj li lauj. Thaum Tub Tswb los nkag nas nrad los txog ntua ntawm lub tsev teb, ncig kiag ob lwm yees ntshis rov qab los yog Tub Tswb. Thaum no Pov Theev thiaj teb ntua rau Tub Tswb tias, Ub, me tub, tam sim no mas koj siv tau zaj khawv koob ntawd zoo heev lawm na. Koj siv tau li no lawm tej zaum yuav pab tau koj tus kheej. Koj siv mus lwm hnub ces koj npliag lawm koj yuav pab tau koj tus kheej me tub. Tiam sis koj tsum txwv ntua zaj khawv koob ntawm no, txwv tsis pub koj muab siv koj muab txiav ua tsov coj mus tom tib neeg tej nyuj tej twm, los yog coj mus tom tus neeg uas koj ntxub, coj mus tom tus neeg uas koj tsis nyiam, txwv tsis pub koj ua li ntawd na. Thaum twg ntuj kawg xub zeb teb kawg xub ntoo lawm, ua tsis tau tes tiag tiag mas koj li mam siv zaj khawv koob ntawm no xwb. Thiab tus neeg twg uas ua rau koj los ntshav muag mas koj li mam siv xwb na. Yog koj tseem zam tau ces kav tsij zam na me tub, vim zaj khawv koob tsov ntawm no tsis zoo rau koj siv ntau ntau na me tub. Thaum no Tub Tswb thiaj li teb ntua rau Pov Theev hais tias, Ua li ntawd txiv hlob, ua koj tsaug ntau ntau. Tub Tswb thiaj li txhos caug ntua rau hauv av, Tub Tswb thiaj li pe kiag Pov Theev ob pes. Pov Theev thiaj tsa hlo Tub Tswb sawv, Pov Theev thiaj li teb ntua rau Tub Tswb hais tias, Me tub, xob pe kuv, es kav tsij mus tim tsev mus hlub koj niam thiab mus hlub koj tsev neeg xwb, zoo dua lawm. Thaum ntawd ces Pov Theev thiaj li ev hlo Pov Theev lub hnab nqa hlo Pov Theev rab ntaj, taug kev cev nrooj rov qab los mus tsev lawm. Ho nyob li ntawm Tub Tswb, ces Tub Tswb los kuj npaj zog Tub Tswb tus kheej. Lub sij hawm thaum Pov Theev mus ploj ntais rau puag tim ntug teb lawm, ces Tub Tswb cia li npaj Tub Tswb tus kheej rov qab los mus tsev lawm. Lub sij hawm thaum Tub Tswb los txog ntua tim no, Tub Tswb thiaj li piav rau Tub Tswb niam tias, muaj ib tug neeg lub npe Pov Theev no tuaj mus pab Tub Tswb, ua rau Tub Tswb tswj tau Tub Tswb cov khawv koob ntawd lawm. Thaum no Tub Tswb niam zoo siab kawg nkaus. Tub Tswb niam thiaj li hais rau Tub Tswb tias, Me tub, yog hmoov dab tsi vim li cas tus txiv ntxawm ntawd thiaj li pab tau koj? Ua li cas koj tsis coj tus txiv ntxawm ntawd los mus saib kuv thiab, es nws ho zoo li cas? Tub Tswb thiaj li teb ntua rau Tub Tswb niam tias, Niam, tus txiv ntxawm ntawd ces nws maj maj li nws twb mus lawm, tsis tau coj nws los saib koj, los yeej zoo siab kawg nkaus lawm, kuv twb ua nws tsaug tag lawm. Thaum ntawd Tub Tswb niam mas zoo siab kawg nkaus. Yog li no ib tsoom phooj ywg sawv daws txhua leej txhua tus, kuv yuav coj peb mus piav txog ib qho xwm txheej me ntsis me ntsis, uas yog peb mus piav txog ntawm tus yawg Txiaj Zeb. Ib pliag ntshis peb li mam rov qab los mus piav txog ntawm Pov Theev dua. Lub sij hawm thaum uas tus yawg Txiaj Zeb nws tau dim mus lawm, mas tus yawg Txiaj Zeb mus ntshai ntshai Pov Theev kawg nkaus. Tus yawg Txiaj Zeb thiaj li khiav mus deb deb tag zog, mus txog ntua rau sab kev teb suav ntawd ces yawg Txhiaj Zeb txawm cia li mus txog ntua rau ntawm Lis Paj Foom lub zos ntag. Lub sij hawm thaum ntawd tab tom Lis Paj Foom nqa rawv ib rab phom thiab coj rawv ib tug txiv aub, thiab nqa rawv pab phom rau ntawm nws ib sab. Lis Paj Foom thiaj li taug kev kev nrooj tim ntug zos los txog ntua. Thaum Lis Paj Foom txog ntua ntawm ntug zos xwb pom dheev yawg Txhiaj Zeb tab tom taug kev tau los tib tug khaub hlab nyob, thiab ntxim li tshaib tshaib plab tas zog lawm. Lis Paj Foom thiaj li txo hlo nws rab phom rau nws xub pwg los, taw nrhis tuaj mus rau yawg Txhiaj Zeb, tsa hlo thiab qhau hlo phiaj kab. Thaum yawg Txhiaj Zeb pom tias Lis Paj Foom tab tom yuav tua nws, yawg Txhiaj Zeb thiaj li qw hlo tawv tawv tam sim ntawd tias, Txhob tua kuv, ntawm no kuv tib neeg thiab, txhob tua kuv. Kuv cov neeg tsis paub tias xyov yog mus rau qhov twg tas lawm, vim rau qhov peb lub zos raug kev puas tsuaj, kuv cov neeg khiav tas lawm kuv thiaj los mus nrhiav tsis tau lawv xwb, thov koj txhob tua kuv, kuv yog ib tug neeg poob zoo. Thaum ntawd ces ua rau Lis Paj Foom thiaj li txo hlo nws rab phom. Lis Paj Foom thiaj li hais kiag rau yawg Txhiaj Zeb hais tias, Koj hais li ko es koj cov neeg ho khiav mus rau qhov twg lawm? Yog vim li cas koj thiaj los tshwm ntawm no? Yawg Txhiaj Zeb thiaj teb ntua rau Lis Paj Foom hais tias, Kuv tsis paub tias kuv cov neeg khiav mus rau qhov twg lawm, tiam sis tam sim no kuv nrhiav tsis tau kuv cov neeg li lawm, kuv thiaj li los txog ntawm qhov chaw ntawm no xwb. Yog li no Lis Paj Foom thiaj teb ntua rau yawg Txhiaj Zeb hais tias, Yog koj nrhiav tsis tau koj cov neeg lawm koj ho puas kam? Yog tias koj kam no, koj kuj los koom tes nrog kuv, es wb ua kuv txoj hauj lwm mus lawm yav tom ntej. Thaum no yawg Txhiaj Zeb thiaj li teb ntua rau Lis Paj Foom hais tias, Koj hais tias kuv koom tes nrog koj no koom tes ua dab tsi? Thaum ntawd Lis Paj Foom thiaj teb ntua rau yawg Txhiaj Zeb hais tias, Kuv muaj ib tug yeeb ncuab ua rau kuv chim siab kawg nkaus. Kuv tus yeeb ncuab ntawd muaj lub npe hu tias Pov Theev. Nws tau muab kuv tus kwv Yaj Vam Thaiv tua tuag lawm, kuv thiaj li yuav mus pauj kua zaub ntsuab rau Pov Theev xwb. Thaum yawg Txhiaj Zeb hnov dheev hais tias Lis Paj Foom tus yeeb ncuab yog Pov Theev, yawg Txhiaj Zeb thiaj li teb ntua rau Lis Paj Foom hais tias, Yog tias koj tus yeeb ncuab yog Pov Theev, kuv tus yeeb ncuab los yeej yog Pov Theev tib yam nkaus li thiab. Kuv li mam koom tes nrog koj, wb mus muab nyuag ntsej muag Pov Theev no tua kom tuag. Tiam sis tam sim no kuv tshaib plab dhau lawm, yog koj muaj mov no thov ib qho mov rau kuv noj rau. Thaum ntawd ces Lis Paj Foom thiaj li coj kiag yawg Txhiaj Zeb coj loo ncaj qha mus txog ntua rau puag tim tsev, tsis tsuag tsuag ib qho mov rau yawg Txhiaj Zeb noj tag nrho. Lis Paj Foom thiaj li hais kiag rau yawg Txhiaj Zeb hais tias, Tam sim no mas kuv twb nrhiav tau ib pab neeg coob heev li lawm. Yog koj los koom tes nrog kuv thiab ces peb cia li hais pab neeg ntawm no, peb cia li mus lawm xwb. Thaum ntawd nkawd thiaj hais tau ib pab neeg coob kwv yees li ntawm uas 10 tawm leej. Lawv thiaj tuaj txog ntua rau hauv ib lub zos co. Lub zos hauv no ces txawm yog ib lub zos co ntxog rau Pob Thawj. Lawv thiaj tuaj noog hais tias nyob rau lub zos Pob Thawj ntawm no puas muaj leej twg uas txawj cov khawv koob thiab. Yog li no thiaj muaj cov Pob Thawj qhia hais tias nyob rau lub zos Pob Thawj ntawm no muaj ib tug yawg Pob Thawj nyob rau puag pem ntug zos. Tus yawg pem mas txawj coj nyuj ciab nyuj ncau. Hais txog dab phim nyuj vais xwb ces tus yawg pem tsis ntshai kiag li. Cov dab phim nyuj vais xwb ces tus yawg pem tua tuag ntau tus los lawm. Yog li no thiaj li ua rau yawg Txhiaj Zeb thiaj li ua rau Lis Paj Foom nkawd ob leeg mas zoo siab kawg nkaus. Nkawd thiaj taug los tsib choj mus txog ntua rau pem tus yawg Pob Thawj thiaj muab kiag tsib choj ntiav tus yawg Pob Thawj. Thaum no tus yawg Pob Thawj thiaj li tso kiag nws ob tug tub thiab tus nyab es tsawv ib co tog kab teeb tuaj mus rau puag pem Pov Theev lawv zos. Lub sij hawm tuaj mus txog ntua pem ces txawm coj cov tog kab teeb no coj mus muag nciab ncig zos, txawm los muag muag txog ntua rau puag pem Pov Theev ib tug txiv ntxawm. Txawm los mus nug rau Pov Theev ib tug txiv ntxawm tias, Ub, txiv ntxawm, hlob Pov Theev puas nyob lawm? Tam sim no mas wb muaj ib tug me nyuam mas nws quaj heev li. Wb xav tuaj mus hais rau hlob Pov Theev kom hlob Pov Theev khi ib txoj hlua thiab ua ib zaj khawv koob khi rau txoj hlua ntawd, wb coj mus khi rau ib tug me nyuam seb puas ntsiag no, vim peb twb ua peb kev cai tag rau lawv tsis ntsiag li. Thaum no tus txiv ntxawm ntawd thiaj li teb ntua rau ob niam txiv Pob Thawj ntawm no tias, Ub, me tub, nej tuaj tau lig zog lawm, tam sim no mas Pov Theev tsis nyob lawm. Tag kis no sawv ntxov xwb ces Pov Theev nkawd ob niam txiv twb npaj nroos sawv ntxov tsees mus rau puag nram teb lawm. Thaum no ces thiaj ua rau ob niam txiv Pob Thawj ntawd thiaj li rov qab taug kev cev nrooj txog ntua tom zos Pob Thawj tom no, thiaj los mus qhia kiag rau yawg Txhiaj Zeb thiab Lis Paj Foom lawv hais tias, tam sim no mas Pov Theev tab tom mus rau puag nram teb nrog rau Pov Theev tus poj niam tib si. Yog nej xav tua ces nej mus tua rau puag nram teb no. Yog li no thiaj ua rau lawv muaj siab kawg nkaus, lawv thiaj li ncaj qha tuaj mus txog rau kev puag nram teb lawv thiaj tuaj mus nkaum kiag puag pem qaum kev los. Neeg ib sij los ib pab, ib sij los ib pab, yeej tsis pom Pov Theev los li. Lawv twb tos tos thaum ntawd twb txog ntua lub sij hawm thaum 5 teev tsaus ntuj lawm, twb tsaus ntuj zuag. Ua li cas txawm pom Pov Theev tib leeg taug kev cev nrooj tes dawb tes npliag nrad los xwb. Thaum no ces thiaj li ua rau yawg Txwm Zeb pov rheev. Yawg Txwm Zeb npau taws tas zog. Yawg Txwm Zeb thiaj nqus hlo yawg Txwm Zeb ib lub nrig lauj xeeb, ntaus tib teg pem qaum kev tuaj mus nrov phooj Pov Theev, ua rau Pov Theev qaug pes coog nrov voog rau puag nram qab ke lawm. Yawg Txwm Zeb lawv thiaj li nqis hlo los rau hauv kev. Ua li cas txog ntua rau hauv tsis pom Pov Theev lawm, Pov Theev tib tug muaj zeej poob rau hauv xwb. Yawg Txwm Zeb lawv thiaj li ntsia los mus rau puag nram txoj kev ncaj ncaj. Pov Theev thiab Pov Theev tus poj niam nkawd ob leeg tab tom ev rawv, ib leeg ib kawm taws taug kev ces nrooj nrad los. Thaum ntawd ces Pov Theev twb ntse los Pov Theev tus kheej lawm. Pov Theev thiaj li ntsia tuaj rau pem no. Thaum yawg Txwm Zeb pom dheev tiag Pov Theev, yawg Txwm Zeb thiaj li taw loo ntaj taug kev ces nrooj pem los. Thaum ntawd yawg Pov Theev thiaj txo loo Pov Theev kawm taws, Pov Theev tus poj niam thiaj li txo loo nws kawm taws thiab. Pov Theev thiaj li hais los rau Pov Theev tus poj niam hais tias, Koj niam, koj cia li rov qab mus nram teb tam sim no. Twb tseem tshuav hlob lawv nyob rau puag nram teb, koj cia li mus nram hlob lawv tam sim no. Pab ntawm no yog ib pab neeg phem tua neeg lawm, cia kuv mam nyob ntawm no xwb. Pov Theev tus poj niam thiaj li taug kev ces nrooj rov qab mus rau puag nram teb lawm. Pov Theev thiaj nres loo ntawd tos. Pov Theev tuaj mus nram teb xwb ces Pov Theev yeej tsis nqa Pov Theev rab ntaj, tiam sis Pov Theev yeej tseem nqa raws Pov Theev tus nyuj ciab nrog rau tus nyuj mov nplaum liab thiab tus nyuj ncaus, thiab ntxog rau Pov Theev cov lauj xeeb tib si ntag. Thaum no yawg Txwm Zeb lawv khiav ces nrooj pem los, Lis Paj Foom yog tus khiav ua ntej ntag. Vim Paj Foom los pab neeg muaj kwv yees ntawm 15 16 leej nkaus, lawv los txog ntua ntawd. Pov Theev thiaj ra ncauj nug kiag hais tias, Cov phooj ywg, nej yog leej twg? Yog vim li cas nej thiaj los tav kuv txoj hauv kev, thiab yog vim li cas nej thiaj tuaj coob luaj li? Thaum ntawd ib lub suab ntawd thiaj teb ntua hais tias, Pov Theev, koj puas nco qab tau wb lawm? Kuv txawm yog Lis Paj Foom ntag. Thaum no Pov Theev thiaj li hais tias, Lis Paj Foom, kuv yeej xav los mus tas li lawm hais tias koj tus ntawm ko yeej yuav tsum tuaj pauj kuv zoo ntsuab xwb xwb thiaj li tag. Kuv yeej npaj kuv tus kheej txais tos koj lawm Lis Paj Foom. Thaum uas Pov Theev tseem hais kiag lo lus li no thiab, ua rau yawg Txwm Zeb nyob rau sab tod, yawg Txwm Zeb thiaj li hais tias, Tsis tas hais dab tsi ntau li, peb cia li tua kiag xwb thiaj li paub hais tias leej twg yog tus yeej. Tiam sis Pov Theev, hnub no yog koj hnub tuag lawm, koj muaj txuj li cas yeej meem thuav. Thaum ntawd ces yawg Txwm Zeb thiaj li ya loo pem los, raj hlo yawg Txwm Zeb rab ntaj, tib laig ceev li ceev pem los tsuav loo tuaj. Pov Theev tsis nqa rab ntaj tuaj lawm, Pov Theev thiaj rho loo Pov Theev rab riam los mus, thaiv nrov nreeb dhau plaws rau tod. Pov Theev thiaj li xuas Pov Theev rab riam rhuav tib teg ua rau yawg Txwm Zeb zam zog dhau plaws. Pov Theev dhau plaws rau nrad lawm, yawg Txwm Zeb rov qab zam loo ntawm ib sab. Pov Theev nres loo rau nrad, txheem li zeb khawv koob tag nrho, tso plhuav rab riam ntawd ya ceev nrooj pem tuaj mus ces ceev ncaj ncaj ntawm tus yawg Pov Thawj. Tus yawg Pov Thawj txheem loo lub zeb khawv koob tam sim ntawd, Pov Theev tus nyuj ciab ya plho tuaj mus nrau teb rab riam, ua rau nrov nrheeb rau hauv av, rab riam cia li dag dawg lawm. Pov Theev thiaj li xav zoj rau Pov Theev nruab siab hais tias, yog vim li cas pab neeg ntawm no yuav muaj txuj luaj li. Thaum ntawd Pov Theev thiaj li txheem loo zeb khawv koob rhuav loo rau Pov Theev lub nrig. Yawg Txwm Zeb ya loo pem los, Pov Theev thiaj li zam zog ntawm ib sab nqus luag Pov Theev lub nrig sab xis, ntaus tib teg nrov phooj yawg Txwm Zeb hauv siab, ua rau yawg Txwm Zeb ya loo nrov poog peb dag rov qab rau pem txog ntua rau pem Lis Paj Foom ko taw, ua rau Lis Paj Foom tsa loo yawg Txwm Zeb sawv tsees tam sim ntawd. Yawg Txwm Zeb ntuav loo ib los ntshav, yawg Txwm Zeb cia li pheej ais ntawd lawm xwb. Thaum ntawd Lis Paj Foom thiaj li rho loo Lis Paj Foom rab ntaj, tawm loo ncaj ncaj tuaj mus rau tom Pov Theev tom no. Lis Paj Foom thiaj li khiav loo tib sab tod los tsuav loo rab ntaj. Thaum no ua rau Pov Theev thiaj li zam zog dhau plaws, nqus hlo Pov Theev lub nrig ntaus tib teg nrov phooj Lis Paj Foom nrab qaum, ua rau Lis Paj Foom thaub nco rau nrad, nrov poog rau nrad lawm ntag. Lis Paj Foom thiaj li rov qab sawv tsees nrad los. Tus yawg Pov Thawj rau plhuav ib tug nyuj ciab ya loo tod los nrov phooj Pov Theev hauv siab tam sim ntawd. Pov Theev thiaj li nchau ceev ceev ua cas tus nyuj ciab tsis poob li, txheev kiag zaj khawv koob rau Pov Theev lub nrig tam sim ntawd, npuaj tib teg ua rau tus nyuj ciab poob nrov pauj rau hauv av. Pov Theev thiaj ntsia zoo tus nyuj ciab, Pov Theev thiaj xuas loo Pov Theev lub qab xib taws, tsuj tib teg nrov teg tus nyuj ciab nroog tag nrho tam sim ntawd lawm. Pov Theev thiaj ntsia zoo tus yawg Pov Thawj, Pov Theev thiaj txheev zaj khawv koob tag nrho rhuav kiag rau Pov Theev tus kheej, tib plhaw pem qaum kev xwb yees tsis tau tib tug rov, ya loo mus. Thaum ntawd tus yawg Pov Thawj thiaj li tso plhuav ib tug nyuj ciab ya loo tod los. Pov Theev thiaj li ya plho tom no mus tib tug rov daj tshuv, rawv nkaus tus nyuj ciab qab xab pas, txo kiag tib teg hiav loo rau poog rau puag tom tiaj. Tus nyuj ciab cia li dhau dheev los yog tib tug nyuj ciab me me ais lawm xwb. Pov Theev thiaj li tib plhaw mus rawv nkaus tus yawg Pov Thawj sab tes, ncho tib teg tam sim ntawd pov rhees, ua rau tus yawg Pov Thawj poob loo rau poog rau tom tiaj. Pov Theev thiaj li khiav loo pem qaum kev ya plho, txij nkaus li hauv siab, npuav nkaus tus yawg Pov Thawj taub hau xo tib teg tam sim ntawd, ua rau tus yawg Pov Thawj hlwb txawm txua, tus yawg Pov Thawj thiaj li tuag zoo nyoos tam sim ntawd lawm. Pov Theev cia li dhau dheev rov qab los yog Pov Theev tus kheej, nqus hlo Pov Theev lub nrig loj xeeb, ntaus loo tom no tuaj mus peb dag deb, Thaum ntawd ua rau Lis Paj Foom tab tom sawv tsees los, qa hlawm nrab ntaj khiav loo tom los. Pov Theev lub nrig lub txeeb ya loo liab ploog tau tib teb Lis Paj Foom hauv siab tam sim ntawd, ua rau Lis Paj Foom poob nrov poog rau tod. Lis Paj Foom cia li ob nti tuag kiag tam sim ntawd lawm. Yawg Txhiv Ziab tab tom phoj phoj tau sawv kiag pem los. Yawg Txhiv Ziab ntsia loo tam sim ntawd tus yawg Pov Thawj thiab Lis Paj Foom tau tuag lawm. Yawg Txhiv Ziab thiaj li nthe nqho cov neeg uas nrog yawg Txhiv Ziab ntawd tuaj. Muaj ob tug thiaj li khiav loo tod los. Thaum ntawd Pov Theev thiaj nqus hlo Pov Theev lub nrig ntaus tib teb tam sim ntawd tuaj mus tib teg ib tug hauv siab, poob nrov poog rau av tuag kiag lawm. Ib tug rho loo nrab ntaj ya loo pem los, ib tug ruav kiag txiav kiag ncaj ncaj ntawm Pov Theev qab caj pas. Pov Theev thiaj li plim pliaj hlo rab ntaj rho plaws rau tod. Pov Theev thiaj li rov qab sawv tsees los, nqus hlo Pov Theev lub nrig ntaus tib teg tam sim ntawd nrov phooj ua rau tus tub hluas ntawd ntxeev loo sab nrad, tus tuam taw tuag kiag lawm. Thaum no ces yawg Txhiv Ziab pom dheev hais tias lawv tuag tas lawm. Yawg Txhiv Ziab thiaj li npaj loo yawg Txhiv Ziab tus kheej tab tom khiav. Thaum ntawd Pov Theev ntsia loo yawg Txhiv Ziab khiav lawm, Pov Theev thiaj li txheev lub zaj khawv koob tag nrho rau plhuav ib tug nyuj ciab, ya loo tom los mus nrau tib teb yawg Txhiv Ziab hauv siab tam sim ntawd, ua rau yawg Txhiv Ziab tuag kiag tam sim ntawd lawm thiab. Cov neeg uas nrog yawg Txhiv Ziab thiab Lis Paj Foom nkawd tuaj, ces lawv ntshai lawv cia li khiav tag nrho rov qab mus lawm. Yog li no ib tsoom phooj ywg sawv daws txhua leej txhua tus, txoj dab neeg Pov Theev uas yog ntu plaub, ces kuv muab piav thiab muab tham coj los xaus li no rau. Peb li mam soj qab taug lw noog rau Pov Theev uas yog ntu tsib. Ntu tsib tom ntej no kuj yog ib ntu uas lom zem thiab zoo nug kawg nkaus li ib tsoom phooj ywg sawv daws txhua leej txhua tus. Thaum kawg no kuv Xeem Muas muaj lus ua tsaug ntau rau nej txhua leej txhua tus.